Ok, hnub no kuv yuav qhia txog kev thov koj teeb tau ib tshooj YouTube los pab khwv nyiaj rau koj no. Yus ho yuav paub tau li cas hais tias muaj tsawg leej saib yus, lawv neeg subscribe yus pes tsawg leej lauj, neeg ho saib yus pes tsawg nas this lawm lauj no na yom. Ces kuv muab qhia li no rau no, leej twg ho tsis paub vib thi nkag mus saib no los kuj thiaj paub nkag mus saib yom. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum nkag mus rau lub Chrome na, lub Chrome yog lub no, lub no na, yog lub no los lawm. Ho koj cia nkag tom Google xwb los lawm, muaj ib tshooj nyob rau tom Google. Kuv tsis paub yog kuv muaj tsis muaj, ok muaj no. Google. Ok, thaum lub Google no, tau no los kuj laib. Ok, dhau los lawm. Tiam sis feem ntau peb siv nyob rau lub Chrome no xwb, no xwb. Ok, ces koj yuav mus kuaj hais tias muaj neeg saib koj pes tsawg xuab moos lawm thiab muaj neeg subscribe koj no pes tsawg leej lawm thiaj nkag lub no na. Koj nkag lub no, koj nias lub no tawm los no, ok. Ces koj saib os, no mas yog nab topic no sis nab, lawv hu ua nab home no yom. Ces nws muaj, koj saib cov qab no nws muaj YouTube, Facebook, Twitter, nws muaj Timeline, nws muaj ob peb yam hauv qab no, tab sis qhov koj yuav mus nkag yog koj tshooj YouTube, yog li ntawd koj nyem rau tshooj qhov nws liab liab no uas tias YouTube no, koj nyem rau tshooj no, ces lub nab Chrome yuav hloov los mus li no. Ces thaum hloov li no lawm lauj no ces koj los mus nyem rau saum qhov saum no na, peb theem no na, no na. Ces yuav tawm los mus no ces koj txav rau saud, koj txav cov no lwaj kom tawm hauv no los. Koj xav kiag na nws muaj ib lub sau hu tias desktop site na. Ces koj saib, koj nyem rau lub muaj plaub fab no na, lub no mas nws yuav ua rau koj lub nab Chrome no nws hloov mus ua ib yam li lub nab Chrome hauv desktop hauv xov tooj, hauv thau la xam, hauv dab tsi, thov txim ntau, hauv lub niag computer na. Ces koj nyem qhov desktop site no na, ces nws yuav tawm, nws yuav hloov lub Windows los mus li no. Nws hloov li no no yom, ces koj xav kiag na, nyob rau koj tshooj YouTube ntawd mas nws muaj qhov daim duab zoo li no, koj rov nkag rau qhov no, nkag rau qhov no koj nyem rau lub no. Ces nws tawm los li no na, ces koj nyem rau qhov no, qhov tias My Channel na, qhov no na, lossis tshooj khoom tshab no na, lus Thaib na, koj nyem qhov no. Ces nws yuav tawm los li no na, tawm los no ces koj saib ob qho xiav xiav no ces koj nyem rau qhov xiav thib ob tom ntej tom no. Ok, thaum tawm los li no na, ces koj xav kiag cov menu npas sab tom no na, sab tom no na, koj nyem rau qhov tias channel, tshooj. Ces no los ces koj xav kiag nws muaj qhov ntawm qhov tias, ntawm no yog kas xaj nqes dai, monetization, tej zaum raug. Ok, ces qhov no liab no na, qhov liab no, qhov liab no koj nyem qhov no tias lawv muas. Ces tawm los ces nws yuav qhia tau tias muaj neeg los mus saib koj pes tsawg nas this lawm, koj tshooj YouTube luam tag nrho muaj lawv saib koj tag nrho muaj pes tsawg nas this, ces neeg subscribe koj tsawg leej ces nws muaj nyob qhov no. Qhov 38 no, no yog li 38 yog cov neeg uas saib yus pes tsawg nas this na, 38 nas this lawm na. Nyob rau qhov 19 no ces yog neeg subscribe yus 19 leej.